So ito, dito ako ngayon. Kasama ko yung foreman depot naman. Ito yung problema ng machine namin. So मुश्किल है हामिद صبر شوي بس انا هذا نسوي شيء كذا زيدوا شوي هذيك انا نسوي لا شوفي هذا اللايت اول يجي خبر لايت يجي कौन सा लाइट आता था इंजन वाली हुई आंधी شو لايت फिर नहीं आंधी شو لايت فيه ना हां شو लाइट भी मौजूद मला मॉनिटर आता था फिर ऑयल का फिर नहीं आया नहीं ऑयल डालेगा सबक से सर्विस वाला आया इधर कल बात किया So yun, natanong ko kung anong problema. Salitang Arabic, show muskila. What is the problem? O anong problema? Ngayon, salitang Tagalog, yun nga, anong problema? May ilaw daw na lumalabas. Hindi naman nila may specific ano sa akin dahil hindi ko naman ma-start ka agad dahil may ginagawa pa yung ano. Okay, dyan muna kayo. So ito, puro malalaking machine ang aming titirahin. Caterpillar naman din siya. So ayun, magandang araw ulit. Ayan, lalagyan namin ng dynamo. Pero bago yun, lalagyan muna yung tensioner. Ayan, tensioner na yan. Ayan siya. Kasi ito yung tinatawag na tensioner. So doon siya ilalagay. Ayan, yung area na yan. Saka ito. Yun naman sa baba nito. May dalawang bolt. Kasama na rin ng belt. Ayan, Caterpillar dozer. Yung kanina yung Komatsu. Ayan ang team site. Okay, maraming salamat sa panonood. Makikita niyo yan, patapos na. Bali, ano na lang to, backpeeling na yung gagawin para matambakan yung mga hukay. Ayan. So ito yung ginagawa naming dozer. Ayan siya. तू नट ला दे ये वाला जी अच्छा बता रहे हैं सबर सलाम जब 12 ये काम करना है ना कभी तो थोड़ा नंबर पीछे हो ऐसो टूल इधर कर दे मेरे लो तुमको समझ नहीं आ रहा जब 12 ही काम नहीं कर रहा होना सुनी बलविंदर भी नाज भी एक्सिया कितने में बलविंदर दादी वो खुश रहंदी आसो नहीं ना किधर आसो नहीं मैं 10 सौंप दा वो पेट दे मेरा रुपया भी 4000 है कितना 4000 कितने का 4000 का हो गया So ayun na, nagkaroon ako na kuwan. So wala na siyang ilaw dito. Water temperature low, tapos gear temperature, hydraulic level, hydraulic temperature. انا فكرت كلام في انا جيش كله ما في شغل ايه شغل؟ ها؟ شغل بيه؟ game ما في حرارة لازم ما يتوقف hydraulic فيه شوية حرارة so bali ito yung engine and transmission and hydraulic diesel carburetor